Nee, schade, die sind hier nicht. Mano. Ist hier noch was? Da kommen wir hier. Nee, da ist nichts. Wo ist sonst sie hingegangen? Ich will kurz gucken, was haben wir eigentlich schon in den Beutel bekommen? Nein, das will ich nicht. Aus. Rote Kleidung. Nein, das wollen wir lieber nicht. Wie das? Ah, so, okay. Dann können wir sie mal besuchen. Hoffentlich ist sie auch überhaupt da. Das wäre ja sonst blöd. Wenn wir ankommen würden, die ist nicht da. これは同志殿。アリーシャ様にご用ですか？今ならテラスにおられますよ。ありがとう。行ってみるよ。ですよ。スレイ、来てくれたのか。アリーシャ。同志の装束、よく似合ってるな。ありがとう。孫にも衣装だからな。しつこいな、ミクリオ。事実でしょ。もしやそこに天族の方がおられる。そうだって言っても信じられる。正直あの聖剣祭の出来事があるまでは信じられなかっただろう。それに出会った当初、君のことは、なんていうか、その…少し変わった人と認識していた。まあ、事実だね。
ここにいるんだ、ミクリオってのが。うん、これまでの無礼を許していただきたい、天族ミクリオ様。別に無礼とは思ってないから。なんだ、またこいつ。無礼だなんて思ってないって。そしてここにいるのがライラ。みんなが湖の乙女って呼んでる人。君は本当に同志になるべくしてなったのだな。それに引き換え私は、我々はこれほど身近に天族の方々がいても、どうすることもできない。それは違いますわ。聞こえないって。スレイさん、アリーシャさんの手を握ってみてください。え？うん、アリーシャ、手を。これでいい？聞こえますか？聞こえてないみたいだよ。うん、ではスレイさん、目を閉じて。スレイさん、目を閉じて、今度は息も止めてください。アリーシャさん。聞こえる、女性の声が。本当に？アリーシャさん、私たち天族はあなたたちの心を見ています。万物への感謝の気持ちを忘れないでください。私たちは感謝には恩恵で応えます。決して天族をないがしろにしないでください。その心が汚れを生み、最悪を生むのです。大丈夫さ、アリーシャ、君の感謝はちゃんと届いて。ああ。
Toll. Nanka, motto iho honai. Ima no Sureisan deva kore shika nasasou desu wa. Der Arme. Sureisan ga motto watashi no chikara ni najimi, utsuwa toshite mo, doushi toshite mo chikara o tsukereba.これほど知覚遮断する必要はなくなると思います。それじゃあ俺が同志として力をつけたら天族の声をみんなが聞くことができるのか。いえ、アリーシャさんはスレイさんほどではないですが、もともと才能があるから聞こえたのでしょう。そっか、そんな単純じゃないみたい。だが私でも言葉を交わせた。天族は間違いなく私たちと共にあることが分かった。それだけでドキドキする。伝承はおとぎ話じゃない。アリーシャ、俺たちしばらく町にいるから、用があったら知らせて。それじゃあ、あ、ではまた。スレイさん、探検家の虫が騒いだのさ。慌てないで、遺跡は逃げないよ。え、よくわかったな、俺が何考えてるか。抜け駆けはさせないって言ったろ。さあ、どうするんだ。もう一度町を回ろう。きっとどこかに手がかりがある。わかった。Yay, endlich geht's los. Ja, toll. Dialoge vorbei, hoffentlich. So, schauen wir uns dann als erstes um. Ich glaube beim... da wo die Brücke sein sollte, südwestlich.Vielleicht gibt es da ja einen Hinweis, weil die soll ja mit einer Flut ja umgerissen worden sein, haben, tun. Ja. Ah, da haben wir das schon.Ah, da sind sie ja. Yay. Oh nein.Nur so ein öder Cowboy-Hut. Toll.
Ach so, das war's ja schon. Oh. Ich dachte hier schon, das wäre jetzt hier die Quest gewesen, aber gut. Nee, jetzt bist du bei Ascoa. Oder? Das ist wohl nicht für uns gedacht. Ja, dann... Es gibt ja viele, ich weiß jetzt nicht, wo ich als erstes hin soll. Jetzt noch Ruinen im Norden. Es gibt so gesehen sehr vieles. Und ich weiß nicht, wo alles liegt. Ich hoffe, dass es einfach irgendwo gibt, dieses verwuscheln muss. Ah, das ist noch eine Kiste. Bernsteinliste. Nehme ich mal die direkt. Oh, ich lege mal da falsch drauf. So. Bernsteinliste. So. Was machst du denn da? Ah, da unten. Was da noch stand. Für uns zubereitet. Schön. Ich glaube, das kann man als Heilung benutzen. Yosh! Kore de kono atari no chikei wa tsukanda su! Kiyo tsukero! Myou na yatsu ga iru! Kame no hyouma ka! Dare ga kame hyouma su ka! Oira wa kame ni shou! カメ人？天族なのか？カメ人はカメ人っすよ。見てわかんないっすか？そうなんだ。ごめん。こんなのがいるとは。世界は広いな。カメ人を見るのは初めてですか？うん。ただの田舎者みたいっすね。無礼千番だけど、亀は万年の心で許してあげるっす。それはどうも。おおらかなんだ。当然っす。亀人の器は甲羅の大きさに比例するっす。で、
君は何をしていたんだ？ある目的のために地図を作ってるさ。へえ、地図を。そういえば僕たちはちゃんとしたの持ってないな。天意見聞録の図版はかなり古いものだし。あんたら無謀すぎっす。なんならオイラの地図を売ってあげてもいいっすよ。お得情報がカメ盛りっす。ありがとう、助かるよ。Bei 100 galt nie, das ist jetzt schon mal 4 zu 4. Boah, ich dachte schon, ne, mein ganzes Vermögen. 100 galt, nee. Natürlich nicht. ってこない人が心配だ。スレイさん、オフィスで何か起こる。スレイさん、感じるのですね。街中より断然汚れてる感じがする。本当にスレイさんは素晴らしい才能をお持ちですのね。どんどん力が馴染んでいっている。私の想像よりずっと早いですわ。そうなんだ。同志たる真の能力解放もそう遠くないかもしれません。それってどういう能力？あいた、すみません、何ですか？まあ、見ればわかるだろう。だな。ああ、ein Schwächepunkt。So, mal gucken, was hier auf uns wartet. Ein Helion. Ach du Scheiße. Bah.兵馬だ、下がれ、ミクリオ。何を言う、僕だって俺とライラで大丈夫、心配するなって。おいえ、殴っても中にいる人は大丈夫なの？スライムは攻撃をその軟体で軽減します。それは倒すのが難しいってこと？いえ、ですので中の方の方は大丈夫とか。とりあえずいい方向に捉えるか。まずは天狼波、ケチラッチ、襲撃はっ、ケチラッチ。まずはな
Schon ein Stück und ich hab jetzt den Nummer für das entsetzlich. So. Omigoto des, Srei-san. Oh, wir haben das bekommen. Seelenkuh, Kopf von der Schlüssel erhalten, natürliche Rüste. Okay. 君が助けてくれたのか。俺はどうなっていたんだ。説明しても分かってもらえないでしょうね。溺れてたみたいです。そうか。いや、情けないな。戻っておとなしく休んでおくよ。何？大丈夫。一人で戻れるよ。よかった。これで心置きなく遺跡探検できるな。ミクリオ、次からは僕も戦う。ミクリオじゃ氷魔を浄化できないだろ。じゃあこれからずっと君の後ろで指をくわえて見てろっていうのか。僕は足手まといになるためについてきたんじゃない。ミクリオ、ライラ、僕も浄化の力を得る方法はない。方法は一つ、ミクリオさんが私の力に連なるもの、陪審となることですわ。そして私の器たるスレイさんに宿るのです。じゃあそれで。ダメだミクリオ、そんなこと簡単に決めちゃ。君に言われたくないな。君だって同志になるってあっさり決めたじゃないか。それとこれとは別だろう。ミクリオは氷魔を浄化するのが夢なのか。違うだろう。僕は天族だぞ。天族の天敵ともいえる氷魔を浄化したいって思うのは自然なことだと思うけど、カエルがヘビを退治したいって思わないだろ。僕はカエルじゃない。何ムキになってんだ。ちゃんと聞いてくれミクリオ。ムキになってなどいない。ミクリオ、足手まといは宿で待ってるよ。スレイさん、追いかけなくては。宿で待ってるって言ってるんだ、ほっとこう。青春ですね。男の友情、そうですね。でもそれならスレイさん、意地悪ですわ。ミクリオさんの気持ち、分かっているのでしょ。決めましたわ。え、何を。進むことですわ。うん、それがいいです。なんか分かんないんだけど。さあ遺跡探検に出発ですわ。Also in die Ruinen direkt hier. Okay.
Also könnte Melchior auch die Kraft der Reinigung erhalten. Das wäre richtig nice, zu. Aber. Huch, jetzt habe ich aus Versehen unterbrochen. ハイランド王家の紋章、鍵穴のない扉。これは扉じゃない。そう、封印だ。封印ですか？見つかった遺物や遺構が時の権力者にとって不都合なものだった場合、人目につかないように禁忌扱いして封印してたんだって。ってことはここの鍵は封印を施した王家ゆかりのものか。何？スレイさんは本当に遺跡が好きなんですね。子供の頃から遊びって言えばミクリオと遺跡探検だったから。ミクリオのやつ、俺が何か見つけたら次の日すぐ別の何かを見つけてきて。それで？別にそれだけ。鍵は分かりました。もうちょっと扉調べてみる。